รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับ Hi, you're watching Hello English, your English program. I'm your host, Bukrit Rairat. Now, when we think of the word belly dancing, you might think of gypsies or Aladdin or something, right? But actually, today, belly dancing has become very popular among everybody all over the world. And people more and more are learning how to belly dance for exercise and just for fun. So let's go learn more about belly dancing in English Magazine. Sawasdi ka ครูลุ่งนันท์ นันนิชาวงศ์เดวิดค่ะซึ่งตอนนี้นะคะนัทก็พาทุกคนมาอยู่ที่สถาบัน Belly Sister ค่ะซึ่งเป็นสตูดิโอที่สอนระบำหน้าท้องหรือว่า Belly Dance ค่ะทุกคนอาจจะยังงงใช่ไหมคะว่า Belly Dance หรือว่าระบำหน้าท้องเนี่ยคืออะไรซึ่งวันนี้นะคะนัทจะพาทุกคนมาพบกับ Belly Dance ค่ะซึ่งเป็นการเต้นประเภทหนึ่งนะคะแน่นอนค่ะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นการเต้นที่มาจากประเทศอินเดียหรือเปล่าขอใบ้ให้นิดนึงตอนนี้ว่าไม่ใช่นะคะมาจากทางฝั่งตะวันออกกลางหรือว่า Middle Eastern ค่ะอาหรับพวกแขกขาวนั่นเองแต่ว่าเป็นยังไงล่ะจะคล้ายๆกับการเต้นแบบแขกอินเดียหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันเลยค่ะตอนนี้นะคะกำลังมีคลาสอยู่เลยค่ะครูกิ๊บกำลังสอนคลาสอยู่งั้นระหว่างที่เขามีคลาสกันอยู่นัดขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 change 1 2 3 4 5 6 and 1 2 3 4 5 good figure 8 2 3 4 7 and push เย้เก่งมากขอโทษนะคะสวัสดีทุกคนด้วยค่ะสวัสดีคุณกิ๊บด้วยค่ะคือขออนุญาตนี่เลิกคลาสพอดีหรือว่าเบรกพอดีเลยเก่งมากมาตรงเวลาก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวต้องแนะนำตัวก่อนว่าครูกิ๊บของเราเนี่ยมีชื่อเสียงเรียงนามจริงๆกันว่ายังไงช่วยอธิบายแล้วก็แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักด้วยค่ะได้ค่ะชื่อกิ๊บนะคะรงวรัญเสถียรนะคะแล้วก็อายุต้องบอกไหมไม่ต้องหรอกนะกิ๊บรงวรัญเสถียรค่ะก็คือสอนอยู่ที่นี่นะคะ Belly Sister ค่ะโอเคทีนี้ครูกิ๊บขาเรามาช่วยกันอธิบายเรื่องของ Belly Dance ให้ทุกคนได้เข้าใจกันเพิ่มขึ้นนิดนึงโอเคได้ Belly Dance นะคะหรือว่าทุกคนเนี่ยจะรู้จักสำหรับทุกคนในประเทศไทยนะจะรู้จักกันในนามของระบำหน้าท้องนะคะจริงๆแล้ว Belly Dance หรือระบำหน้าท้องเนี่ยค่ะก็คือเป็นศิลปะการแสดงศิลปะการเต้นนะคะจากประเทศทางแถบฝั่งตะวันออกกลางนะคะทางอาหรับหรือว่าถ้าคนจะที่เขาดังๆนิยมกันรู้จักกันนะคะก็คือทางอียิปต์ตุรกีโมร็อกโกอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เราเคยไปดูเวลาคนเขาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็จะไปชม Belly Dance กันก็มีหลายๆที่เนาะดูไบก็มีที่เขาจะจัดเป็นเวิร์กหรือว่าเป็นบริเวณร้านอาหารใช่แล้วก็นั่งทานอาหารไปด้วยแล้วก็ดูชม Belly Dance ไปด้วยแต่ว่าพอในปัจจุบันเนี่ยค่ะเขาก็มีการนำเอา Belly Dance เนี่ยศิลปะการเต้นแบบนี้เนี่ยนะคะมาขึ้นมาแสดงบนเวทีนะคะก็มีการปรับเปลี่ยนท่าทางนิดหน่อยนะคะมีการนำเอาการเต้นประเภทอื่นมาผสมด้วยนะคะแล้วก็ชุดก็เหมือนกันมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะให้แบบว่าทันสมัยยิ่งขึ้นเนาะทีนี้พอเวลาอยู่ในคลาสก็อยากจะเป็นแบบพวกเราจะเป็นแบบพวกเราจริงๆอ่ะบางคนอาจจะไม่ได้มีกางเกงแบบว่าปรึบแบบพวกเราอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าขาม้าแหวกอะไรแบบนี้จริงๆเราก็ใส่เป็นแบบชุดออกกำลังกายก็ได้เนาะเป็นแบบเลกกิ้งอะไรไปเอวลอยได้ไหมคะครูกิ๊บบางคนอาจจะแบบอุ๊ยคืออายหน้าท้องไม่กล้าเปิดหน้าท้องกิ๊บว่าไงคะ
คือจริงๆแล้วนะคะอยากใส่อะไรใส่มาได้เลยนะคะใส่ที่ชุดที่สามารถเห็นสวดทรงไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าท้องนะคะอาจจะเป็นเสื้อกล้ามเข้ารูปนิดหน่อยก็ได้หรือกางเกงเลกกิ้งอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะใช่แต่ว่าคืออย่างที่พวกเราใส่ก็คือเหมือนเพิ่มความฟุ้งฟิ้งเนาะช่วยเรื่องของจิตใจคือใส่แล้วรู้สึกว่าอุ้ยมันสวยนะคือมันใส่แล้วมันแบบว่าอุ้ยมันน่ารักอ่ะมันเต้นแล้วมันแบบว่าดุกดิกดุกดิกดีอะไรอย่างนี้โอเคค่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนกับท่า belly dance basic ดีไหมคะคุณกิฟต์เย่ดีเนาะนิดหน่อยทุกคนคะเชิญค่ะนะคะก็ท่าเหล่านี้เนี่ยทุกคนสามารถเอากลับไปซ้อมกันที่บ้านได้นะคะมาเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่าเริ่มจากท่ายืนก่อนนะคะทุกคนค่ะ everybody together นะคะขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษเป็นช่วงๆนะคะเพราะนักเรียนเราเป็นต่างชาติใช่นะคะเริ่มจากการยืนก่อนนะคะปลายเท้าชี้ไปข้างหน้าทั้งสองข้างเข่า relax นะคะ relax journey นะคะเอาก้นเก็บกด lower back down ยกหน้าอกขึ้นไหล่ relax นะคะทีนี้ก้านแขน open arms เป็น basic arm position นะคะทีนี้นัดขออนุญาตพูดทุกคนสามารถดูครูกิฟได้เลยนะคะ relax เข่าลงทีละข้างท่านี้เรียกว่าท่า shimmy ค่ะช่วงหน้าท้องเกรงหน้าท้องไว้นิดนึงเพื่อที่ช่วงหน้าอกหัวไหล่ศีรษะแขนของเราจะได้อยู่กับที่เพราะถ้าเราไม่ control ให้อยู่กับที่เนี่ยไม่งั้นจะแบบว่ากิ้งไปกิ้งมาอย่างนี้นะคะต่อไปท่าที่2นะคะเรียกว่าท่า hip up ค่ะนะคะเริ่มจากท่ายืนก่อนนะคะทีนี้ท่ายืนจะไม่เหมือนเดิมแล้วเราจะตั้งส้นเท้าขึ้น1ข้างค่ะส่วนเข่านะคะ2ข้าง relax สบายๆเลยนะคะลงเร็วขึ้น up and up and ขึ้น and up and up and เปลี่ยนข้างซ้าย 5 6 7 and ขึ้น and ขึ้น and up and ขึ้น and up and ขึ้น and up and up and 5 6 7 8โอเค relax ค่ะอันนี้คือท่าที่2หรือว่าท่า hip up นะคะก็เดี๋ยวเรามาท่าที่3กันเลยนะคะซึ่งท่านี้อาจจะยากนิดหนึ่งนะคะไม่เป็นไรเราค่อยๆฝึกกันไปซึ่งท่านี้เรียกว่าท่า figure 8มาเริ่มจากท่ายืนนะคะปลายเท้าชี้ไปข้างหน้าเหมือนเดิมเข่า relax เก็บก้นกบลงยืนหน้าอกกดไหล่แขนมาสวยๆค่ะทีนี้นะคะเราเริ่มจากสไลด์สะโพกเราไปด้านข้างตรงๆไปด้านขวาก่อนสไลด์ก่อนเข่า relax นะคะทุกคนแล้วดึงสะโพกขึ้นแล้วสไลด์เข้าข้างในทีนี้สไลด์ต่อเนื่องไปอีกข้างหนึ่งเลยค่ะแล้วเอาขึ้นแล้วเข้าแล้วขึ้นแอนเข้าแอนอัพแล้วเข้ามาออกขึ้นเลื่อนเข้าแอนขึ้นข้างนอกเข้ามาข้างในขึ้นข้างขวาลงด้านซ้ายขึ้นซ้ายลงด้านขวาเห็นไหมคะว่าตอนนี้สะโพกทุกคนเป็นเลข8แล้วนะคะโอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาเต้นท่าที่เราเรียนกับครูกิฟกับนัดไปเมื่อกี้นะคะพร้อมกับเพลงค่ะ Are you ready โอเคขอเพลงเลยค่ะชิมมี่นะคะ 1 5 6 one more set 1 2 3 now fast right hip up go 1 2 3 4 5 6 chain side undulations good figure 8 ชิมมี่ได้ไหมคะ one last big set good 2 3 good one more hip up 1 2 3 4 chin side go undulations figure 8 last oneโอเคค่ะเก่งมากค่ะทุกคนเป็นไงบ้างเหนื่อยกันไหมคะเหนื่อยไหมคะหนาไม่เหนื่อยเนี่ย ทีนี้เหนื่อยใช่ไหมใช่ทีนี้
เราจะมีข้อควรระวังอะไรยังไงบ้างเหรอหลายๆคนมีคำถามเนาะอย่างแรกเลยนะคะเป็นเรื่องของอาหารคือไม่ควรจะทานมาก่อนเลยแล้วก็มาเต้นเลยนะคะควรจะเว้นสักประมาณ1ชั่วโมงก็สุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดว่าทุกคนมีคำถามอะไรนะคะก็สามารถสอบถามพวกเราเพิ่มเติมได้นะคะที่ Facebook Fanpage ของ Belly Sister ได้เลยค่ะหรือว่าโทรมาหาพวกเราได้เลยนะคะเราก็ต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ No, I don't think it's for me. But belly dancing could be for you. So if you're looking for a new dance to learn, or if you just want to exercise and have fun, maybe you could try some belly dancing. Anyway, up next, we'll meet with Kun Chacha, who loves to travel, but not your usual traveling. She likes the extreme adventures. So let's go to Totnau and meet her in English Club. Sawasdee Krub. Hello everyone, welcome to English Club. I'm Tosatham PM Samboon. Today's special guest is very special because she is an extreme traveler. So more extreme than special. And what is an extreme traveler? I bet it gets your blood pumping and your adrenaline very high. So let's get to know more about what extreme traveler is, what kind of activities she has to do. Please welcome today's special guest, Kun Ja. Sawasdee Krub. สวัสดีค่ะ Sawasdee Krub. สวัสดีค่ะ My name is จ๋าภัทราพรตันติวัฒนะนะคะ or people on social media knows me as Georgia Tanti. I am an extreme traveler, travel photographer, and a content creator. Right, so Kun Chacha, what we're really interested in is the definition of extreme traveler. When you put extreme and traveler together, what is it? I guess that you should have known that what traveler is like normal travelers. Yeah. Like they just go to landmark places or stuff like that, taking photos of landmarks and go shopping. Yeah, But traveling overseas. Yeah, stuff like that. Like all the people do like what my old me do. But so right now I call myself as an extreme traveler. What I'm doing is go do extreme activities, taking a really dedicated photos, like do stuff that like adrenaline junkies people do, Right. like skydiving, scuba diving, snorkeling with sharks or stuff Wow. like that. Yeah, that increase your adrenaline to be general. Yeah. So basically, being an extreme traveler is traveling going Extreme doing situation extreme or situations. stuff like that. Like when you go hiking at the place that if you just miss your step one time, you could barely die or stuff Wow. like that. Yeah. Yeah. Were you scared the first time? Because you said the first time you went snorkeling with sharks, most people would say goodbye, no thanks. I know, right? But Were you like that? Were you like, yeah, I gotta do it? no, I never scare. I just feel like I always have the idea that if anyone can do, I can do. And the reason that I decided to do is because I follow the account of a Hawaiian boy, like a beach boy, a typical beach boy that normally his activities swim with sharks. And I saw his photos that he has a photo of himself swim with sharks. And I asked myself that, is that possible? But I told myself too that if he can do it, I have to be able to do it too. Wow. So the moment that I'm about to jump into the sea, I'm not scared at all. Like I wasn't scared at all. I was just like, okay, the lifeguard jumped first and then I jumped after him and then there's so many sharks around us and I was like, this is really amazing. Wow, amazing. And out of all the extremes things that you do, such as scuba diving with sharks, skydiving, hiking, which one is your favorite? Because there's so many of them. I would say the most activity, I mean like the activity that make me most happiness is skydiving, but it's going to be a little bit contrast that the activity that I like most is hiking. Because skydiving, it needs a lot of many factors. You have to have like a really nice weather condition, a really nice drop zone that operate everything that related to skydiving. Right. There's so many factors about it, but hiking, just yourself. And you can go hike anywhere, anytime, but skydiving is like
so many, like too much story about it, but You have to depend on so yeah, many it depends things. on so many things, like the equipments and stuff like that. But hiking is like you can do it every time. So basically, I'm gonna say that I like skydiving and hiking most. Wow. So one's like up in the air, one's on the ground, Yeah. everything like that. Yeah. And talking about skydiving, where do you normally go skydiving? Where do you normally go hiking? Okay. For skydiving, I got my skydive license at I would say it's kind of like the most well-operated school in Europe, which is in Spain. Right. It's in the town called Empedrava. I got my license there. I Wow. sometimes go jump there because like so well-operated, so many instructors, nice rental gear, high quality rental gear, and so I prefer to go jump in Spain. But I can also do it around the world too. Like in the States, I went jumping in the States. Like last year, I went jumping in 4 different continents, in Africa, in Asia. No, not in Asia. I never jumped in Asia, to be honest. In Europe, in America, and in New Zealand. Wow. In the ocean. And like every place is like so beautiful. It has its characters. Yeah. And about hiking, my most favorite place, there are 2 most favorite places, which are Hawaii and Norway. I really love hiking in Norway. Really Wow. beautiful nature, You are well traveled. You went all around the world before. basically. So basically, being an extreme traveler, you go places that and do things that get your adrenaline pumping. Talking about being a travel photographer now. So apart from being an extreme traveler, you're also a travel photographer. Correct. What is that? Travel photographer, I would love to define it as I always love taking landscape photos. At first, I'm just a typical girl who loves to take photos of just Right. myself. But after I travel a lot and I'm into an outdoor activity, those activities brought me to outdoors. So I can see like how amazing outdoors is, how amazing the nature is. Right. So I start to think that the camera that I have is not enough for me to take the pictures that could present to others as beautiful as the real nature is. So I just bought a new DSLR camera, started a whole new thing with my photography skill, develop my photography skill through experiencing the real situation. And after that, I realized that my photography skill just improved by just take nice photos while I'm traveling. And I found that I found a strong passion of myself towards photography. And when I post on my social media, lots of followers, lots of people, friends and families, they're all like, wow, Jaja, do you really took those photos? Like, is it possible? Because like people's perception is like, you're just a girl. Like normally people would think that photographers should be like a guy or something like that. Yeah. And I'm trying to prove that girls can do it too. And Amazing. they can do it really good too. Absolutely. But you need practice, which practice makes perfect. But I think for you being a travel photographer, it has made some success for you, right? Because you have many followers on Instagram. Can you talk a bit about your Instagram followers and what kind of pictures do they like the most? Okay, well, I have to say first that I love you guys so much, my followers. And the thing is, what people really love about my photos Right. are it's not only about the nature and it's not only about the human. What I'm presenting on my photos, it's a really big mother nature with a small scale of human. I'm gonna put myself in the photos. I always use tripods or drones or whatever techniques. We're not gonna mention about that because there's so much about that. But the thing is, my photos included me, myself, and the mother nature. So it's not going to be like if you saw a really big waterfall, but there's no people in it. How could you tell that how big that waterfall is? But when I include myself in the photo, people will see and will perceive that this is really big because they have the scale of a small people, us small people, comparing to a really big mother nature. There's a lot of Thai kids who want to be good at English, but they feel it's hard. Since our TV program is about English, what kind of skills do you think they can do to get better at English? I think stop being shy. It's nothing about being able to speak it out. There's nothing wrong about being not confident, but if you practice
things will get perfect. At first, you know what, I once failed on my English test. Like I get 0 in like 0 out of 10 or stuff like that. I used to be like a really suck person in English, at English, but I use it every day. And I love to watch American series. I love watching American series, American shows, lots of Western shows or stuff like that. And I met lots of new people, and I don't get shy when I experience the opportunity to speak. So just be confident. Yeah, don't get shy. Okay. Yeah. And now just Express before yourself. we go, because we're almost out of time, can you give some motivation to all the people watching this TV program that just to go for it? Like you said at the start, Okay. if they can do it, I can do it in whatever they want to do in life. If someone has done it before, why can't they do it? Okay. Please give them some motivation. Okay, yo guys, just look at me, look at myself right now. I'm the person who I am today. I used to be the person who I never think I am today. So, dear all of you, go for it. If you have your goal, just go for it. You can be someone like me, or you can be someone who's like better than me, a lot better than me. Just go, just do it. And I believe that if you try hard enough, you want it enough, you want your goal enough, everyone, you definitely can do it. And I'm going to be your support too. Thank you so much. คุณจ๋า thank you very much for being on our TV program ขอบคุณมากๆ Thank นะ you ครั you บ too ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Alright guys, so you just met an extreme traveler, and you know, if you want to get your blood pumping, adrenaline pumping, you can always visit her IG. What is your Instagram, by the way? Guys, please follow my Instagram at JAJATANTI at JajaTanti. I'm gonna post many extreme photos, lots of nature photos. Thank you so much for following. Okay, we're out of time, so we'll see you next time. สวัสดีครับ Bye. Wow, I really have to give it up to Kun Chacha because some of those adventures seem very extreme. I don't think I would even do those. Well, keep up the good work. Now, up next, it's time for English Corner. Let's see what Ajahn Pui and Ajahn Kip have for us today. สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ English Corner ค่ะดิฉันปุ๋ยสิตาค่ะ กิฟจิตตสุพางค์ค่ะ พี่ปุ๋ยคะ ค่ะ วันนี้มีคนฝากคำถามมาถึงพี่ปุ๋ยโดยเฉพาะเลยค่ะ ฝากคำถามมาถึงพี่ปุ๋ยโดยเฉพาะเหรอคะเอา ID ไลน์ปุ๋ยไปเลยดีไหมคะ เราตอบกันใน English Corner ดีไหมคะ ตอบกันใน English Corner ค่ะ คำถามภาษาอังกฤษสินะคะค่ะก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะเขาฝากมาแบบนี้ค่ะเขาฝากถามมาว่าคำว่า will แปลว่าจะใช่ไหมคะค่ะแล้วทีนี้คำว่า willing แปลว่ากำลังจะหรือเปล่าคะสับสนมากเลยค่ะ เอาอย่างนี้ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ will ก่อนค่ะ will เนี่ยมีความหมายได้หลายแบบขึ้นอยู่กับลักษณะหน้าที่ที่ใช้ค่ะ will ตัวแรกเป็นคำกริยาช่วยค่ะแปลว่าจะอย่างที่น้องกิฟบอกค่ะส่วน will เนี่ยถ้าเป็นคำนามนะคะมีด้วยกัน2ความหมายความหมายแรกคือมุ่งมั่นหรือตั้งใจค่ะอย่างในสุภาษิตนี้ค่ะ where there's a will there's a way อ๋อค่ะ where there's a will there's a way ก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่นค่ะถูกต้องค่ะและอีกความหมายหนึ่งนะคะแปลว่าพินัยกรรมค่ะดูตัวอย่างในประโยคนี้นะคะ If you want to be sure your wish will be met after you die, then it's important you have a will. ก็คือถ้าหากว่าคิดว่าอยากจะให้ มั่นใจ สิ่งที่เราปรารถนาเป็นจริงหลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยนะคะก็จะต้องทำพินัยกรรมเอาไว้ค่ะถูกต้องค่ะแล้วทีนี้มาถึง willing แล้วล่ะค่ะส่วน willing นะคะ willing เนี่ยเป็น adjective ค่ะแปลว่าเต็มอกเต็มใจค่ะดูตัวอย่างประโยคนี้นะคะ Of course my mom is willing to cook for me ก็คือแม่พี่ปุ๋ยเนี่ยแน่นอนว่าเขาเต็มใจจะทำอาหารให้พี่ปุ๋ยแน่ๆค่ะหรืออีกประโยคนึงนะคะน้องกิฟต์ค่ะ I am willing to answer all your questions อ๋อพี่ปุ๋ยเต็มใจที่จะตอบทุกคำถามเลยใช่ไหมคะงั้นกิฟถามต่อเลยนะคะคือว่าเต็มใจค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเวลาหมดค่ะเรากลับมาพบกับ English Corner กันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Well, I hope you guys had fun in today's episode. Unfortunately, it's time to go. If you have any comments or suggestions you'd like to give us, please send them to the address on the screen. I'm your host, Bukrit Trairat. See you next time on Hello English. สวัสดีครับ